Baya pa oras kabalen. Entabing mabilog ang pwersa ng GNN TV44, pagyela rin makapanahon at lokal istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. Oreni po rin balita may kalap kining Lunes, October 6, 2025. Yako po Benny Ginto at iti ing News Force, Pampanga. King Balen Porac, penimuna ng Presidente Marcos ang distribusyon ng livelihood assistance karengay taking Balen. Ay ning report. Pinuri ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang anunsyo ning pamaglipat ng titulong gabon ibahat king Philippine Veterans Bank o PVB papunta kareng Aita amanoknangan king Barangay Planas at Barangay Kamyas ken Katutubo Village king Balen Porac. Hindi po maliit na bagay yung kaka-announce lang ni Congresswoman GMA na yung titulo ng lupa ay mabibigay na para hindi na po kayo nag-aalala. King kaya pa magbisita may kikitsa yung presidente kareng benepisyaryo ning pag-abot program at kareng tinanggap farm inputs ampong damulag bilang parte ning takbang ning gobyerno bang pasiknangan ing kabiyayan dareng Katutubo. Agpangkang Marcos, prioridad ning gobyerno ing sektor ning agrikultura lakwas na kareng komunidad dareng Aita. Inanunsyo na mo namang PBBM na migit 1,200 na benepisyaryo ning ayuda sa Kapos ang Kita program o akap ning Department of Social Welfare and Development o DSWD ing tinanggap siya 10,000 pesos asaw pinansyal. Dinikdik na mo naman ng presidente na yung makanining programa partine ning mas malawak ka inisyatibo ning administrasyon bang apasanting ing kabiyayan at di na lang mas matataga oportunidad reng memalen. Ing Katutubo Village, tela kadya bilang resettlement area para kareng Aita ami apektuan ning pamamakbong ning Mount Pinatubo inyang 1992. Hanggang ngeni, magsilbi lareting tuknangan at santungan at maging sentro na yung programang pangkabiyayan at panyulong para kareng katutubong komunidad, King Porac. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang totoo, King Balen, susuyo. Mismo may Presidente Bongbong Marcos ing menimuna king inaugurasyon ning bayong planta ning gatas King Balen San Simon. Ay ning report. Pepakit ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang suporta ning administrasyon king pamagpasikan king industriya ning gatas king bansa kapamilatan ning inaugurasyon ning Farm Fresh Milk Plant king Global Asiana Business Park 2 king San Simon, Pampanga. Agpang king Presidente agyo nang magproduce ning plantang hanggang 32 milyong litro ning pasteurized milk at migit 2.4 milyong litro ning yogurt balang banwa. Kaya ng Presidente Marcos king seremonya, i-Malaysian Ambassador Datu Abdul Malik Melvin Castellino Anthony, reng opisyal ning Farm Fresh Berhad at Farm Fresh Milk Incorporated at reng miyembro ning gabinete. At tsuya naman keti, i-Governor Lilia Pineda. Kaybat ning ribbon cutting, metong tour, king production plant ing Gewa keti. Sa pagpapasinaya natin ng Farm Fresh Milk Incorporated Plant, layo nating tiyakin ang karagdagang lokal na produksyon at supply ng gatas sa bansa. Sa tulong ng plantang ito, makakapag-produce na ng 32 milyong litro ng pasteurized milk, 32 million liters of pasteurized milk, and more than 2.4 million liters of yogurt every year. Magbibigay din nito ng mga oportunidad na magkaroon ng kabuhayan ng mga magsasaka at mga farm workers natin dito sa komunidad. Dinikdik ng PBBM ang pamagpatupad ning Dairy Industry Development Program ang makatuki king Republic Act 7884 o National Dairy Development Act of 1995. Kapag nasang suportan at sanayan lareng local dairy farmer bang apatas in produksyon ng gatas at makapanamuyot ang mamuhunan king sektor. In Farm Fresh Milk Incorporated o local branch ning Malaysian Dairy Company of Farm Fresh Berhad,
May gumpisa yung operasyon kim Pampanga inyang August 2024. Manang pangiting miyayaliwang milk at yogurt products pati na rin ng plant-based options. Kalupa ng soy, almond at oatmeal. Aso supply kareng manimunang retail outlets at cafe king Greater Manila area. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Penimunaning magalang LGU ing pamagdake bini para kareng Ortilano ning Barangay Escaler. Ay report. Penimuna ng magalang Mayor Malu Paras Lacson ing pamagdake kareng bini kareng Ortilano ning Barangay Escaler Magalang bilang balaw sa saup kay ba ning kasira na sangkandareng milabasang bagyo. Kabilang ing amanwang barangay kareng lugal at todong miapektuan nung nukarin kera kalan kareng tanaman may nga sira. Kapag nasaning programang binhi para sa Barangay Escaler, ing sopan lang mibangon pasibayo reng Ortilano, kapamilatan ning pasibayong pamanalam at pamanyunduking karelang kabyayan. Agpangkang Mayor Lacson, balaw siyang lokal na gobyerno, king pamamiya suporta king sektor ning agrikultura bilang metong kareng manimunang prioridad ning kayang administrasyon. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tuto, king Balen, susunod. Atin pa mga paling balita king pamagbalik ning News Force Pampanga. Get ready, runners! RMFB 3 AG Palayan 2025, happening on October 18th, 2025 at Robinson Star Mills, Pampanga. Join the fun and excitement with 10km, 5km and 3km categories, perfect for every runner. Enjoy exclusive race inclusions, 10km finisher shirt, running shirt, medals, race bib and certificates. Don't miss this chance to run for fitness, unity and purpose. Come and join us. Register now for RMFB 3 AG Palayan 2025. See you at the starting line. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hindi pa rin balitang dapat tamang tutukan. Kaya kata namang silipan ng palaro ng lahi ng City College of Angeles o CCA. King reporting. King selebrasyon ng Fiestang Kulya 2025, masaya ang pegmasosyan ng City College of Angeles o CCA ing mamyalong tamo palaro ng lahi. Nung nuka rin, bidala rin tradisyonal apyalo nga Pilipino, apekyabayan da rin estudyante. Pwede muna ng City Government ng Angeles, king pamani muna ng Mayor Carmelo John Lazatin, the second ng aktibidad. King saup ng City Sports Office, City Youth Development Office at Sangguniang Kabataan. Kapag nasaning programa ing isulong lareng pialong Pilipino bilang parte ning pamagpalawig ing kulturang Pilipino at pamagpatibe ning pamibuklod dareng kayanakan. Mawani keti megsilbiya naman pamikatagon para kareng magaral na makapagpainawa pa at makapag-relax at makipagkalugura libutan ning busy schedule king pamagaral. Kapamilat at dareng pialong kalupan ning tumbang preso, patintero at sack race, pepake dareng kayanakan ning gilas, talas king pamanisip, disiplina at sikan king pamikakatawan. Reng ugaling balaus, paulagan dareng balang Angelenyo. Ako po ay Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tuto, King Balen, susuy. Kaya katamong pakibaluan ng bili ng panahon king lalawigan, kilo ng 24 oras. Meto ka tropical storm, ibabante ng Pag-asa at yung pakiluwal ng Philippine Area of Responsibility. Ikichay king dahil 2,015 kilometers east of northeast of extreme northern Luzon ang magdalang hangin nating sikan, 100 kilometers hanggang 125 kilometers per hour. Mabagal yung maglakbay king direksyon na northwestward. Samantala, atin pang meto nga low pressure area, aakakiting Pag-asa, dapat marayo yapay at yung pakiluwal ng Philippine Area of Responsibility. Alala pa namang direktang epekto king panahon dig babanten na low pressure area. Asahan ng masanting panahon ngening aldo. Kabalen maging partika king pamagbalita kiti King News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo reklamo king kay lugal, manyari mong ikwento ay sumbong kapamilatan na rin numerong mayakit king kay kayo screen. Manyari mo namang mag-post karing kay kaming Facebook account. Kareng talapag-obra tabong kabalen, siguradong excited na kayo kareng bonus at 30-month pay you. E kung gagana ka, malapit na lang bigye, uling 80 days na mo, bayo datang yung Pasko. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44, nga dinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo karing sa Blang Kapampangan. I'll venue lang ini Lunes, may kalapay istorya ketiking probinsya. Yako po ibenig ito at ini in News Force Pampanga. Balitang tuto, King Balen, susuy.
ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.